Mangmuhna Lai Siangtho a lian 6, a lian 7na le a kaihza thamte tawm khat tuni sut nuam hang inah. This is a demonstration of Wirecast. Daniel nipi kal 70na tawh pan ding hi hang. A hiang i thulu pen Daniel nipi kal 70 ahi lo, hi lo ahih maninah, tua thu i thuk lut lo kei dih a, ahi zonginah tawm khat, Daniel nipi kal 70na tawh genkhawm ding hi hang. Mangmuhna Lai Siangtho le Daniel pen nakpitakin kizom kha hi. Bang hang hiam cihleh mailam thupiang ding tampi tak, mailam thupiang ding vive pian ahih maninah, This is a demonstration of Wirecast. Mangmuhna a lian 1na sungah kilakna a genpa ahi zongin, a sawl vantungmi ahi zongin, it Johan tawh amau teng thum thu introduction mu hi hang. A lian 2, a lian 3na ah pawlpi sagihte tungah Jesu i hopihna, Jesu i laikhak mu hi hang. Jesu ngiat in a pawlpi mite a hopihna a laikhak ngiat hi. A lian 3na a bei khit tak ciang, a lian 4 a neu 1na hih thu teng khit tak ciang a cih khiatna lianpi nei inah, tua pen pawlpi hun a bei khit tak cianga, rapture hun a bei khit tak cianginah thupiang dingte cih a hun a kikhenna suak hi. A lian 4, a lian 5na leuleu tak cianginah Jesu hilhcianna, tuuno hilhcianna hi zaw diakinah, tua tuuno in kua hi a, amah bang melpua hiam, vankhua le tua tun ciang bang melpua a, tua khit ciangin vantungah a kipahtawi zia, laizial, vantung pana hong pai ahihna le vantungah a kilehkikna thute le a kipahtawina ziate a lian 4, a lian 5na sungah mu hi hang. A lian 6na tak cianginah gimna lianpi kipatna hong hita inah, Pasian i hehna ciaptehna sagihte tawh kipana, tua ahih maninah tua thu i tel theihna dinginah Daniel nipi kal 70na, tua pana pat sawm ding hi hang. PowerPoint ah i muh mah banginah Daniel nipi kal 70, Daniel 70 weeks cinah, nipi kal 70 i cih tak ciang nipi kal khatah ni 7 om ahih maninah tua tawh genkhawm ding hi hang. Hih Daniel nipi kal 70 cih pen Daniel a lian 9 a neu 24 pan 27na sungah om inah, Daniel thu ngen, thu ngen, thu ngen in, antang thu ngen inah, Pasian inah mailam thupiang ding, leitung hun beizia ding pen nipi kal 70 sung kiseh khin zo hi. Hih thute ciamteh in ci hi. Ahi zonginah nipi kal 70 pen bang hun pan kipan ding hiam cih Pasian a genna ah, Daniel a lian 9 a neu 24, 25 hoihtak i sim tak ciangin, hih nipi kal 70 hun pen Judah mite Babylon gam paninah ciah kik inah Jerusalem biakinnpi le kulh kongpi a lam hun pan kipan ding hi ci hi. Tua hun kim le a zawh kim pen BC 450 kim na ngaihsun hi hang. Tua ahih maninah tua biakinnpi lam le kulhpi lam pen kal 7 sung sawt ding hi ci hi. Kal 7 i cih tak cianah kal khatah ni 7 om a, ni 7 mun 7 i tak cianah ni 49. Mangmuhna Lai Siangtho i gen cil mah banginah kamsang, kammal, kamsang, gana, nambat cihte pen bel ei nisim pau le ham tawh a kibat lohna tampi tak om hi. Deihna nei a kum le ni le khate kigen cih pen phawkhuai hi. Tua tak ciangin Jerusalem pi biakinnpi kilam inah kulh kongpi a kizawh khit a kipan nipi kal 60 le kal 2 a bei ma deuh inah sathau kinilhpa pen thuman lopi in kithat ding hi ci-in, tua pen AD 33 kum tak cianginah Jesu Khazih pen thuman lopi inah kithat inah tangtung takpi hi. Ahih leh mailam thupiang ding Pasian Daniel tawh a gen tak cianginah nipi kal 70 bek ci a, tua nipi kal 70 pen a masa nipi kal 7, a nihna nipi kal 60 le kal 2 i gawm tak ciangin nipi kal 69. Bang hun a bei hiam cih leh Jesu Messiah pen singlamteh tawh a kithah hun tak cianginah nipi kal 69 bei ta hi. Mailam thu pia ning e maw, nipi kal 70 a cihna sung pan nipi khat bekbek cian lai inah, nipi kal 60 le kal 9 pen AD 33 kum inah bei hi. Tua ahih leh bang hang inah nipi kal khat bek om lai, tu inah kum 2025 en zang thei hiam cih pen tawm gen to zalzal ding hi hang. Efesa Lai Siangtho lian 3 a neu 3 pan 10 ahi zong, Kolosia Lai Siangtho lian 1 neu 25 pan 27 sim tak ciang inah, tu laitaka gupkhiatna thu, tu laitaka Pasian hehpihna thu a kici pen Jesu Khazih hang inah numei pasal cih om lo, Gentile Greek cih om lo inah, Jewish Gentile cih om loin, Jesu Khazih hong tatkhiatna hanga gupkhiatna i ngahna thu tawh kisai inah tanglai kamsangte tungah ki-imcip hi. Kipholak lo hi ci ahih manin, Daniel nipi kal 70na sungah pawlpi hun kihel kha lo hi cih pen gen nuam hi hang. Tua hi leh hih Israel mite inah Jesu pen Messiah honpa gumpa a san loh ding pen a tawntung tawntung ding hiam cih inah, sawltak Paul inah Rom laikhak a lian 11 a neu 11 pan 25 sungah hilhcian inah, hih Olive hiang a kisatan a cih pen Israel mite inah Messiah a tel loh hun sung pen tawntung hun ding hi lo a, Gentile mite Pasian ukna sungah a lut ding zah a lut khit tak ciangin, tua a kisatan Olive hiang kung pen hong kipeh kik ding a, Israel mi khempeuh in hotkhiatna ngah ding hi ci hi. Den ciang inah Mangmuhna a lian 7na sungah hilhcian ding hi hang. Tua ahih manin ah hih pawlpi hun pen a kum tua zah ding cih genciatna Lai Siangtho sungah om lo hi. Mihing Tapa hong pai hun ding pen kuamah in thei lo in ah, vantungah om Pa bekin thei hi ci-in ah Jesu in gen hi. Khazih ahihna tawh, ahih kei leh mihing Tapa ahihna tawh a genna hi a. Tua ahih manin ah bang hun ciang hih pawlpi hun sawt ding cih kithei lo in, ahi hang pen pawlpi hun bang hun a kipan hiam cih leh, Pentecost ni, AD 33 Pentecost ni a kipan in ah tua pawlpi hun sungah mi siangtho khempeuh mah a nungta laite laktohna ahi zongin, pawlpi hun sungah misi khempeuh mah pen bel vantungah laktohna, rapture ci-in ah caught up, laktohna om tak ciangin ah pawlpi hun hong bei ding a, Israel B-side a kici hong kizom kik ding hi. Tua ahih manin ah tua Israel B-side a kizop hun tak ciang, Daniel nipi kal 70 a cinna, kal 69, Jesu Messiah pen singlamteh tungah a kithah hun pan ah a bei, ahih kei leh Israel Olive hiang kung a kisat, a kiciak pen, rapture, mi siangtho pawlpi hun a bei tak ciangin tua Israel hun hong kizom kik ding a, tua pen nipi kal 70 a cinna pen mailamah a sawt lo in ah leitungah a piang ding hi. Tua kal khat sungah ni 7 om pen khatvei leh kum 7 kici. Ni 7 leh kum 7 kibang hi. Nipi kal 70 a cinna. Tua nipi kal khat sungah pen galkap mangpa in ah nasiatakin ah galdo in hong kipan ding a, Judah mite tawh Israel mite tawh kum 3 le a lang sung kilemna bawl ding hi ci-in ah Daniel lian 9 neu 27na gen hi. Ahi zong kilemna taktak bawl thei lo in ah tua ama kilemna a bawl pen amah mah in susia ding a, a lipkhaphuai biakpiakna pen siangtho penpen munah pia ding hi ci hi. Tua ahih manin kum 3 le a lang a cih tak ciangin hih nipi kal khat ni 7, kum 7 pen a lang pen ni 3 le a lang, ahih kei leh kum 3 le a lang kici in ah, tua kum 3 le a lang pen kha 40 le kha 2 tawh kikim hi. Kha 40 le kha 2 pen ni 30 tawh multiply miauh hi lehang, ni 1260 tawh kikim hi. Mangmuhna Lai Siangtho sungah kum 3 le a lang, ni 1260 le kha 40 le kha 2 a vekin kikim hi. Kha veng gen pha kik ning ei. A nung lamah a gamlum amah leh hong gamlum pihpih ken na kici unla, a gei-ate na na huh vo. Kal khat sungah ni bangzah om? Ni 7 om. Tua ni 7 pen kum 7 kici ahi ve. Tua kum 7 a lang pen kum bangzah pha ding? 7 a lang bangzah? 3 le a lang. Tua kal khat pen a nin i tua tak ciang ni 7 kici-in, tua ni 7 kici nawn lo leuleu in ah kum 7 kici hi. Kum 7 gimna lianpi zong kici in ah. Tua kum 7 pen a langin a kikhen in ah, a bang hang a lang a kikhen hiam cih den ciangin ah gen pha lai ni, mailam ah zong tua gen to lai ni in ah. Tua lang pen kum 3 le a lang hi a, tua kum 3 le a lang le kha 41 nih le ni 1260 kikim hi. Ahi zongin ah Daniel lian 12na ah ni 1290 cih le ni 1333, ni 1335 cih om in tua pen a lem a le mailam ah gen man dingin ah kilam-en ing. Tua ahih manin ah hih rapture om khin ta. Tua Daniel nipi kal 70 a cinna gimna lianpi kum 7 pen a masa kum 3 le langah bang thu teng piang ding hiam? Mangmuhna Lai Siangtho tawh en ni ci lehang, Mangmuhna a lian 6 pan a lian 11 hoihtak et tak ciangin ah seven seals, Pasian in thukhenna ciaptehna sagih, den tak ciangin ah a lian 6na sungah belsin ni in ah, tua tak ciangin ah seven trumpets in ah pengkul sagih gimna, tua khit tak ciangin ah leitungah bang thu piang ding hiam? Israel mite 144000te ciaptehna om ding hi, a lian 7na sungah kimu hi. Tua tak ciangin ah ciaptehna a ngah mi nih, tom gen pan ni ci leng Mosi le Elijah hi kha thei dingin ah lam in ah, kilam in ah tua pen a masa kum 3 le lang pen Great Tribulation, gimna lianpi kici in ah, a nunung zaw kum 3 le lang pen a lipkhaphuai gimna lianpi, the Great Tribulation kici hi. Page 2na taito ni in ah. Ahih leh a lian 6na tu in ah lut sawm ni in ah, a lian 6na sungah hoihtak i et tak ciangin ah sakol khala a nei li om hi. Lai Siangtho pen a ban a ban in ah tang khat tang nih cin a sin man lo ding, bang hang hiam cih leh lungdam bawl ma in ah Mangmuhna teng zawh sawm pian hang a, nawh pai pian ding i hih manin ah. Tua ahih manin ah hih sakol sagih li, sorry, sakol lite en pha ni ei. Sakol a masa penpen a kang sakol ci in ah Mangmuhna a lian 6 a neu 2na sungah om in hong sim ning ahi dan in ah. Tu-in Tuuno in ciaptehna sagihte lakah khat a hon ka mu hi. Tua ciangin ganhing lite lakah khat in, hong pai inla hong en in, hong cihna vanging tawh a kibang aw khat ka za hi. Tua ciangin ka et leh en in, sakol kang khat ka mu hi. A tungah tuangpa in thalpi khat tawi-a kumpi lukhu khat a kipia hi. Amah in a gualzo le a gualzo lai dingin a kuankhia ahi hi. Hih sakol kang cih pen Mangmuhna a lian 19na sung kimu kik in ah, kua a genna hi phadeuh hiam cih leh Jesu Khazih a genna hi a. Sakol kang in ah Jesu Khazih, ahih kei leh Jesu Khazih tanga a sawl a vantung mipa a genna hi. Red horse, sakol a san cih pen Mangmuhna a lian 6 a neu 4na ah om in ah, hih in bang ensak hiam cih leh leitungah kilemna om lo limlim ding, kilemna dingah meeting a tut uh hangin ah kilemna kikum thei ngiat lo dingin ah galphuang, declare war cih etsakna ahi hi. Red horse pen. A thumna sakol khala in ah sakol vom hi. A neu 5na, Mangmuhna a lian 6 neu 5na sung mu hang a. Tua in pen bang hiam cih leh leitungah nuntakna haksa mahmah ding, van man khan cih takah khang ding, van man pen pung ziahziah dingin ah kialpi a tungsak ding etsakna hi, sakol a vom a genna. Tua tak ciangin ah pale horse ci-in a puang sakol in ah bang ensak hiam cih leh a tunga galvai ahi zong, van man khan vai ahi zongin ah a tuamtuam haksatna tampi takte in ah leitungah pulnatna, sihna, tangpi sihna, COVID-19 hang sanga a lipkhap huaizaw bangzah cia kisi diam cih leh leitung seh li suah seh khat si ding ci ahih manin ah, tu lian laitak leitung population pen billion 7 val om hi. Seh li suah seh khat si mawk leh pen billion 1 le a lang dektak si ding cihna hi. Billion 1 le lang sangah tamzaw si ding cihna hi. Tua man hih ciaptehna sagihte sung, ciaptehna sagih a kicih tak ciang Pasian thukhenna hi in ah, bang hanga Pasian thukhen? Pasian in ah gimna lianpi hehpihna la to ta in ah, Hih hun in ah mi siangtho ahi pawlpi nang le kei kiom nawn lo hi. Vantung ah kikahto ta in rapture Jesu tawh a vantung mite vantung ah kikahto ta in ah hih haksatna a thuak ding kuate, Israel mite honkhat le leitung mi khempeuh in ah hih Pasian thukhenna thuak ding uh hi. Tua Pasian thukhenna pen nampi thum in kikhen in ah a masa penpen ciaptehna kici hi. Tua ciaptehna pen sakol san tawh, sakol a vom tawh, sakol a puang tawh, hih teng in ah tua ciaptehna Pasian thukhenna sagih leitungah hong buasuk ding a, tua pen a masa penpen Pasian thukhenna hi. A nihna pen a lian 8na sungah Pasian hehna pengkul nam sagih kici in ah, a thumna pen Pasian hehna hai kici hi. Ahih leh hih ciaptehna sagihte pen a tomin hih ci-in i et tak ciangin, tua sakol a san pen tunga tuang vantungmi in ah leitungah bang thu haksatna Pasian thukhenna piangsak hiam cih leh, van man a tam theihna dingin ah vantungmi na sem ding hi mawk ahi ve. I kumpite khawng, White House khawng, Congress khawng ah, ahih kei leh UN khawng ahi zongin ah, council lian mahmah, a si tawng Asia meeting cih khawng ah thu khawng a kikup tak ciang a kikup theih loh uh, ahih kei leh thukhensatna a khensat theih loh ahi zongin, a thukhensat dingte pen bel vantungmite i nasepna tawh kimemmat den hi cih pen phawkhuai hi. Tua ahih manin khanna kilemna peuhmah om thei loin galvan lianpipi tawh gam khat le gam khat kidona nasia takin hong kipan pah ding hi. Tun zong bel a thu Russia le Ukraine cih bang ahi zongin, Israel le Hamas cih, Iran cih bang ahi zong piang mah hi. Hih hun cianga piang ding pen tu laitaka i zakte maimai ciang hi lo dingin ah, veto power a nei leitunga tuate nasia takin ah a galvan neihte tawh galdo in hong kithawi ding cihna hi. Tua pen maikum ah zong piang thei hi. Bang hang hiam cih leh US nangawn nuclear galvan pen update nawn lo ding ci a thukimsa Donald Trump in ah nasia takin ah, IBCM ci-in ah, America taih panin ah Asia taih ciang nasia taka a kap theihna galvante update nasia takin ah, India te, Pakistan, Sen, Russia cih bangin ah, galvan lianpipite nakpi takin ah tu laitak kiging uh hi. A nihna ah van man tamin kialpi nasia mahmah ding hi. Vanging zinling cih khawng, kialpi cih khawng pen Pasian i khema hi. Aw, leitungah kilemna omsak in, Israel ah kilemna omsak in ci-a thu i ngetnget hang, Pasian a hehna Israel a bua ding hi. A sawt loin nasia mahmah ding. A thumna ah, gal le kialpi hangin leitung mi seh li sungah seh khat si ding hi ci-in ah Mangmuhna a lian 6 a neu 8na sungah mu hi hang. A lina ah, thu-um mite upna hangin kithat ding. Hih mun sana thu-um mi a ci kuate hiam cih leh, Jesu in hih ka sanggamte tungah na bawl a cih Mate Lai Siangtho a lian 24na sungah a gen pen kua hiam cih leh Israel mite a genna hi phadeuh hi. A diakdiakin tua laitakin ah application la thei hi hang. Aw, hiah, siate tungah, thu-um mite tungah, piakkhiatna ahi zong na hoih i bawl tak ciangin ah, naupang neu khat nangawn keima min hangin tuihai khat a suahte in ah phattuamna ngah lo cih bang om thei lo ding hi cih a gen kiman hi. Man mah hi, tun zong tua thupha om mah hi. Ahi hang hih hun sana thu-um mi a cihte kuate hiam cih leh Israel mite in a den ciang bel gen lai-in a lian 7na sungah Jesu pen ko hi, Messiah hi, ka kumpi uh hi, ka Topa uh hi cih nasia takin Jerusalem ah khanlawhna nasia takin thakhat thu-in hong om ding a, tua tak ciang leitung bup a Israel mi khempeuh pen Jesu hang hong si ngamta ding uh hi. A kithehthang Israel mi khempeuh hong kikaikhawm kik ding a, tua mite zin a na dado, tuihai khat a suah, nikten puansilh hoihtaka zin a dote nangawn hotkhiatna ngah ding cih pen den ciang bel gen lai ni. Hih thu-um mite a cih pen eite hi nawn lo, ei pen rapture om ta ding hi hang. Zinling ding, ni mial ding, aksite kia ding hi ci hi. Nisim la zinling na ni leitungah a magnitude pen a hat le hat lo bekin sai hi. Mual le tuikulhte kikhin ding hi. 2050 tak ciangin ah NASA te gen ahi ve. 2050 tak ciang Bangkok khuapi pen tuipi sung tungta ding in ci a, damdam a kikhinkhin ahih cianga. In, ka gen theih ding tampi tak om in ah, ka hun hawm dawh kai ciang tai zanzan ning in ah. A sagihna Pasian thukhenna ciaptehna bang hiam cih leh, leitung bup ah gimna, haksatna nasia takin piang ding, a neu 15, 17. Tua leh a lian sagihna zawh sawm tentan ni in ah, Israel minam 144000te thu sin ding hi hang. Mangmuhna a lian 17 a neu, sorry. Mangmuhna a lian 7 a neu 1 pan 17. Mangmuhna a lian 14 a neu 1 pan 5na sungah mu hi hang. Tua hi leh rapture tawh pan ni in ah, rapture i cih pen a khiatna bang hiam cih leh, thu um mi a nungta laite sih kul lo a, thakhat thu a mitphiat kal sunga kikhel a, vantunga lenna hi. Jesu lam bang pan gen ni ci lehang, Jesu le a vantung mite hong tuaksuk in ah, meitung ciangah hong tuaksukna pen rapture kici hi. Hih zong pen second coming mah ahi hangin ah, second coming in ah maitang nih nei a, a khat pen kha maitang kici in ah meitung ciang hi a, kuamah in mu lo ding hi ci ahi ve. Ei thu um mite bek in ah tua Jesu i min, Jesu i Kha Siangtho a omna khempeuh aman hong hup ding a, sik in sik hup a hup mah bangin ah ei kilengto ding hi. Tua tak ciangin ah tua pen vantung lam thu gento lai hi lehang, gupna a ngah mi siangthote thaman hawmna vantungah om ding hi ci ahi ve, leitungah hi lo. Tua pen thaman hawmna bangteng hi ding hiam cih hiah khat, nih, thum, li, nga na mu zo tam thei khang in ah, vantungah thaman hawmna cih hiah a san dektak khat a kigelh hi in ah. Lai Siangtho hoihtak i et tak ciangin ah nam nga kihawm ding Lai Siangtho sungah kigelh hi. Tua pen a khatna, unperishable crown ci in ah, Korin masa lian 9 neu 25na ah, thu um mite pawlkhat pen bel a sia thei lo lukhu kipia ding ci. A nihna, crown of rejoicing, lungdamna lukhu pawlkhatte in ngah ding hi. Thessalonika masa lian 2 a neu 19. A thumna, crown of righteousness, thumaanna lukhu. Timote nihna a lian 4 a neu 8. A lina, crown of life, James a lian 1 neu 12. A ngana, crown of glory ci in ah, minthanna lukhu, Peter masa a lian 5 a neu 4. Tuate vantungah thaman hawmna kum 7 sung, hun sung om ding hi. Tua ciang vantungah bang om lai ding hiam cih leh, Mangmuhna a lian 12 i sim tak ciangin ah, vantungah kidona, war in heaven a kici, akata taihpuai ci a Kawl lai in ah a minthang mahmah. Vantungah kidona om ding a, Michael le Satan pawlte kum 3 le lang sung kido ding hi. Bang hanga kido ding? Satan le a pawlte in ah Jesu i khut sung panin ama thatang hat thu tawh hong suh sawm ding a, ahi zong tua hun tak ciang a hun cing ahih manin ah Michael le ama pawlte in ah, galkapte in ah Jesu khut sung pan, ka khut sungah a omsate kuamah in sut zo lo ding ci in ah Jesu in Johan sungah gen hong tangtung ding hi. A lian 12na bel sin lai ding hi hang. Rapture hun laitak leitungah bang piang ding? Israel minam nam khat panin ah 12000 zel, minam 12 le 12000 miau multiply leng 140,000, 144,000 ten ciaptehna ngah ding hi. Hih pen tentan pia ahi zongin thugen pawlkhat ten genkhial zelzel uh hi. A genkhial uh bang hiam cih leh, 144,000te in ah hotkhiatna, gupkhiatna ngah ding hi, ci-a a gen om hi. Hih munsan tua genna hi lo a, Jerusalem ah Pentecost ni AD 33 kum pawl in ah, Pentecost pawl in Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin, sawltak 12te le mi 120te tungah nasiatakin gupkhiatna, Kha Siangtho ciaptehna hong ngah tak uh ciang leitung khempeuh ah hih lungdamna thubucing tangko dingin hangsan takin ah hong ki-ap uh hi. Tua zah a khanlawhna khatvei Jerusalem ah hong tung kik ding hi. Bang ni tung kik ding? Rapture a tun tak ciang Jerusalem ah khanlawhna tung kik ding. Bang khanlawhna tung kik ding? Joel a lian 2 a neu 28, 29 hong, 38, 39 hong tangtung kik ding a, Jesu Messiah honpa gumpa a san theihna, Israel-te i mitvakna, Israel pen olive hiang tawh kigenteh thei zel a, tua olive hiang hong kipek kik ding a, minam khat panin ah 12, 12000 zel in ah ciaptehna, Kha Siangtho ciaptehna, bang ding a ciaptehna, leitung bup ah missionary dingin ah ciaptehna si ngam zah khop a kipiakkhiatna, ni khat thu in, tha khat thu in ah, zan khat thu in ah, 144,000 te ciaptehna ngah ding hi. Tua minam 12 sungah nam nih a pha lo om citciat hi, tuate thu a tomin a genzal hi lehang. Minam 12 sung pan Dan minam le Ephraim minam kihel lo hi. Hih pen ngaihsutna tuamtuam tampi tak om sung panin ah systematic in ah kigen man lo ding hang a, i deihna le i upna le i ngaihsutna gento zal hi lehang. Pasian in ah minam bup a, innkuan bup a, beh bup a khensatna pen nasiatakin action la hi. Piancil lian 49 a neu 16, 17 sim tak ciangin ah, David in ah a minamte tungah thu khen ding hi cih Lai Siangtho om hi. Lamkal ah gulpi bang ding ci ahih manin ah, David minam sung panin ukpi khat ahih kei leh kumpi khat hong khangkhia ding a, tua pen Anti Khazih hi thei ding hi ci-in ah a gen zong tampi tak om hi. A leh 144,000 ah a kihel lohna bang hi ding hiam cih i ngaihsut tak ciangin ah, Thukhente a lian 18 i sim tak ciangin Israel mite Egypt panin ah Kanaan gam luah khin uh a, Kanaan gam a luah khit tak uh ciangin ah Dan minam bup kithukhat in ah milim biakna hong puk masa penpen hi. Pasian i langah a minam bup ah a puk om a, hih minamte tungah Pasian heh mahmah hi. Pasian deihna tawh kituak lo, ei mimal mawhna zong om, innkuan mawhna zong om, beh le phung khensat ngiat a mawhna om hi. Tua khit tak ciangin ah Ephraim-te leuleu pen Hosea Lai Siangtho a lian 4 a neu 17 i sim tak ciangin, ei Lai Siangtho Sia Kam Khua Thang gelhte ahi zongin 77 kum a kikhente ah kihel het kei in ah, Sia Khen Za Sian le Pa Cin Gin En Cin Lai Siangtho hong bawl tak uh ciang tua mun hong hel hamtang in ka ci hi. Tua mun sang bang ci hiam cih leh Ephraim in ah milim biakna uk lua ahih man amah le amah tua ci om hen. Let him alone ci om hi. Tua ci om hen, amah kinusia hen ci-in ah Rehoboam in ah, Rehoboam a pa Solomon hi in ah, Rehoboam in ah, Rehoboam hun tak ciangin ah Pasian Israel gam, saklam gam le khanglam gam a khen tak ciangin, saklam gam a minam 10 a taipih pen Jeroboam hi a, tua pa in ah Ephraim gam bulphuh in, Dan minamte le Ephraimte bulphuh in ah milim biakna tawh makaih in ah Israel mi nam 10 makaih hi. Tua ahih manin tua hangin hih 144,000 ciaptehna Mangmuhna a lian 7na sungah kihel lo hi kha thei ding hi. Bang hang hiam cih leh minam bup a khensatna pen Pasian deihna tawh a kituak kei leh Pasian serious taka lai cih pen hih mun sanah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah ka thu i cing khup ning in ah, tuni i sinna sungah bang teng gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in thu khenna a hehna hai, ciaptehna zong pengkul thute a kipan nasia takin a leitungah buak sawm hi. This is a demonstration of Wirecast. Saul hun sung khempeuh, Saul kumpi hun sung khempeuh mah galdona tawh kidim hi. David a sih ciang dong gal bei lo hi. Israel mite sungah, Israel gam sungah gal a om den, nisim naisim a gal a om den kim lai pen Solomon kumpi hong sep tak ciangin ah gal khat vei zong do lo in ah kum 40 sung kumpi sem thei hi. Leitungah gimna lianpi Pasian hehna hai kibo ding a, Armageddon galpi, nuclear galpite a sawt loin om ding hi. Leitungah pulnatna nasia mahmah ding hi, khuasia mahmah ding hi. Tua khit tak ciangin Jesu Olive mual tungah sik hong paisuk tak ciangin ah kum 1000 sung leitungah khuahun hoih mahmah in ah mihing i kumte kum 1000 kum, singkung kum tawh kibang kik in ah khuahun hong hoih thei ding hi. Tua bang piang thei ding maw? Leitungah pulnatna, nuclear galvante khawng om a, pulnatna nasia mahmah, leitung hih zah a sia pen khuahun hoih thei kei teh ci-in mi tampi tak gen a, ahi zongin Solomon i cih pen the prototype of Messiah zong kici in ah, Jesu Messiah kumpi hong sep ding etsakna zong kici a, kum 1000 manna. Hih leitung pen zancip mah ding hi, nasia takin khuahun kisia mah ding. Ahi a, leitung bei ding kum 1000 a tawm pen om lai hi. Ahi zongin rapture cih pen tu mah in piang thei a, tu zanin piang thei a, zingah thai-ah zong piang thei manin ah, rapture, the coming of the Lord is imminent. Imminent khiatna bang hiam cih leh tu mahmah in piang thei hi ci ahih manin ah, Jesu a mu ding, Jesu hong pai kik a muak dingin ah, a mi siangthote a kuamah ciat a kiging dingin tuni-a i thu na sinna tungtawn Topa'n a tate hong hopih ta hen.